Yes, may napapod lang po kami sir. Tamahagad ko ta kami nin mga initial details lang po kung igwana kita. May kinaaraman duman sa nangyaring kasulo po baga sa Barangay Rawis. And sa initial tanganing paghuhuron, igwanin na casualty kitang nahiling. Kumusta po sir ang dalagan ka na investigasyon? May naaraman ta na po ba kung ano so naging cause sa kaini buda sa iba pang danyos? Yes po, sa ngunyan po sir, bali, ongoing pa po ang satuyang investigasyon and dahil pa po ako makapagtaram kung ano po ang naging kausa kang kasulo pag nasabi ko po nga na ongoing po ang satuyang investigasyon. Yes. Sa damage naman, nagtao si may-ari po ng estimated damage na 135,000 po para sa indang mga gamit na natupok po kang kasulo. Ano po sir so nangyari duman? First alarm po pala ini. Bako man siguro masyadong grabe so kalayo pa po. Ano po so nangyari po duman sir? Igwaki talagang na-descuido duman sa insidente. Yes po sir, bali nagdeklara kita ng first alarm po para duman sa kasulo. Bali ang involved sa duman is harong ini pong na harong nila Mr. Manibog. Para duman po sa nangyari sa igwa pong duwang kwarto bali sa taas and si sarong kwarto na dai masyadong naapektuhan kang kasulo, dumanta po nakuha sila sa tuya pong mga na-rescue si dalawang aki po buda si Mrs. Manibog. Na dipisilan po sinda magluwas dahil po sa medyo sadit ang sa inda pong agihan and dahil na rin po sa usok kang bali nag zero visibility po kaya dahil na po nanda na gibong makaluwas pa kang sa inda pong harong. Makamuro po talaga yan na nangyari po. Dayman po yan sir so ngaya nasulo po ngaya talaga so lawas dayman gari nasuffocate lang sobrang aso. Base po dyan sir, dayman po nasulo mismo si lawas po kang and bali po sa cause of death si pig turnover may nato po sa EQRT para po sinda para po sa proper disposition po sa tuya pong biktima. Kung pwede po sir, maaraman mi po so name kan na victim kung pwede. Si victim po na itao mi na po so hapon po. Ini po si Mr. Manibog. Ini po na 71 years old po na sa tuya pong victim. Kumusta po so lagay sir kang iba pa po na pag-iriba niya sa harong? Tulad nga nang nasabi ko kanina sir, bali na turnover mi na po ini sa EQRT kaya dahil na po kaming balita kung ano po ang status nila. Pero sa hapon man po, sabi man kang is okay naman na po si mga nadarata po sa ospital. Alright. Di sir nabanggit mo po kasubago na grabe so aso po pag-arog po ba kan sir, halimbawa yaon ka sa laog kan na harong, grabe so aso sa palibot. Ano po sir ang pwedeng gibuhon kan persona tangani ng kumbaga iwas suffocation na maray and makaligtas? Yes po. Sa araw po kayo ng mga instances na grabe po ang aso, aram taman po na ang aso is ang way po kaan perming pataas. Kaya kung as much as possible po magdapa kita para makakuha kita kang paros na daing aso para daing kitang mawaran ng malay. Duman na po kita as much as possible po pag nasa harong kita aramon ta po ang mga possible way exit kung sakali man po na magkaigwa ning dai inaasahan bako lang po ining kasulo kung may iba pa pong mga problema na nangyayari maaraman ta po kung paano ang the best na access ta na makakaagi kita in case na mag-fail na makaagi kita duman sa typical tang tigaagihan. Much better po talaga na may mga exit, secondary exit po ang sa tuya pong mga most especially sa tuyang mga harong.
Yes, buda dakulang taban mo po siguro sir kung igwa kita ng mga reserba talagang fire extinguishers po ano. Yes po, sir. Yes po. Alright. Di sir kung may datos po kita, perang pampira na po ining incident din kasulo unyang pong taon di syudad kan Legazpi. Ngunyan pong taon, ini na po ang pang-17 po na kasulo. Today po. Medyo dakol-dakol na po ini sir ano. I-compare ta po kung may data man kita last year. I-compare ta same duration kan mga kan bulan from January up to now. Kumusta po ang difference ninda? Medyo po nagtaas diit na percentage ang sa tuya pong fire incident this 2023. This April po nagkaigwa na kita ng panglima na po ito si suhapon po na kasulo. Okay. Di kopya po yan sir. Sa April pa lang po ito, sir. Bali sa gabos-gabos sa buong 2023 is 17 po. 17. Ang iba kayo na sir, so bako man masyadong grabe ang danyos po ano. Yes po